بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Toi endilla ekkán mojlisore cúndor gorí gorí faijjé de yíanolla zibá RAR or founder óite cúru gorí zodúkun teacher ókkol asé, zodúkun learner ókkol asé, student ókkol, beggúnore dilottún cúkuriya, onorá endilla cúndor gorí ekkán ayozon gorí faijjé de yíanolla. Kiyólla Bormar mazé endilla añára ekkán en honó cúzuk no fade, endilla edúkkun manúic zoma ói, endilla faiñare bái saira, endilla naingare bái saira, lumure sipuare, attúe túe zedikkín asé, ín endilla honókkán endilla añára Bormar tákite endilla honókkán cúzuk no fa. Toi aziya kemfor mazé aiyóre bicí dhoilla bodhoilla online, offline, endilla research or babote, tude zenna longe iín loi, endilla medical, baade endilla management, leadership, dhoilla bodhoilla training ókkol online ottún, offline ottún, bout zagattún bout kissú provide gorédde ere. Añárar Rohingya zodún future leader eze, toi zodúkun endilla ya uçédde nola nonsa ziín asé, ín beggúne endilla yián loi faredde yíanolla beggúnor hañsé cúkuriya. Kiyólla yar age añára to iín no fai, azi añárare eddúr foijjonto aní di faredde yíano bout cúkuriya, ítara cúkuriya añára adai gorí no faijjum. Íba uggúa eze, mane hádisore follow goijjé, mane ze foijjé de yían ar ekzonore cíkon nan. Toi ze bái ainde foriyóre onorár foijjonto aziya foóñsai der, onoráttu ekkán same endilla daitto tákibo, one foijjó din onorár ar ekzonore aibó de, fujjí aindóre iín foóñsai dibolla. Toi faiñare bái sairar mazé bicí restriction bec kissú nái, zeçé asé de iín óilde silent genocide goré de añáráre. Bec kissú añáráre goijjé de yían onorá research goródde eçe bútore bicí lok faiba. Research mane find out goríyore anédde eçe bicí bák lok faiba. Añáráre hondilla silent genocide goijjé Borma sorkare. Manúicore gola haçiyore gorá foredde endilla genocide noó. Genocide or mazé to doccúa side goijjé asé, doccúa mazé ma mari félaiye, fua mari félaiye, baf mari félaiye, boin mari félaiye, endilla beggúnore mariyóre genocide. Endilla genocide inor baade yó añáráre uggúa silent genocide gorí félaiye, zibá añárar elóm bondo gorí félaiye. Endilla ekkán elómore aziya añára kemfot aiyóre offline ók, online ók, zendilla gorí óibok, fori faridde yían añárar kualot asé bóliyore fori faridde yían honó zeén teén no fa. Ekzonore ekzon ekkán cis bádde buddí no de. Saiyóre mane tuáñre tola sai no hábaibo, ene dua gorí hábai duñrai dibo de. Toi aziya ze bái ainde ze mastor ókkole onoráre dilor sáñte foraiyóre onoráre mastor zará asé ítarar dhoilla gorí banai tulito sar, ítarar foti onoráttuno cúkuriya, ehsán mone raká foribó. Ehsán mane mone raká foribó mane onorár fujjí aindóre yó aibó de, fujjí ain onorár gúnore yó onoráttu ki gorá foribó de, iín di diya foribó, onorá ziín gorór iín. Toi ze decót táikke e decór kanun rule manon nan óilde foroz. Eçé ar kissú restriction asé, mone goró, ziyán goitté hoiyé yían tuñí zodi no goró duk faiba, ziyán no goitté hoiyé yían zodi goró duk faiba. Añára duiyán harore duk fai. Bormar mazé yó same, añáralla bec kissú restriction accíl, mani no fari bidai añárattún eçé kiyá kiyattún age, añárar age hodún eçé aigiyói de untú hoi fero. Bout kissú zamela loi eçé aigiyói, ín ítara mani no fare de étalla. Zeçé ziyán táikke, íñotor upoddé manon. Upoddé mani óilde tuáñr, ki hoilé security. Upoddé mani tuáñr discipline. Upoddé mani tuáñr a kind of punishment. Tuáñr punishment no tákile to tuñí to upoddé to dec upor gorí ero zemon hain goríba. Étalla punishment lage eçé. E decót táikki, e decór mazé, faiñare bái saira upoddé zendilla asé, simin siking ín loiyóre, añárattún sola foribó. Mone goró, añárattún eçé kemfor baár gole hoddúr zaibar asé, hoddúr zaibar nái, eçé hotúnot keén gora foribó, ín onorá ehón research or lainno hísafe, fottek research mane fottek ekkánor research or lainno hísafe onorá añárattún bare bála gorí bicí gorí hoi faro. Toi cúdu hoi fari zana tákile noóibo, ín manaiyó táka foribó. Zendilla Islam dormo azaye zuwarottún dehá za foribó. Cúdu muke kolima foijjí noóibo, añárattún Islam dormo azaye zuwar mane matá sul óite théngor tolla foijjonti Islam dormo bair ówa foribó. Yá yó añára research gorí student zará asé hás gorí, student ottún student or hásiyot ar zonore dahá foribó. Ó, ibá uggúa student fua, ibár hásolot tuáñre saiyóre ar uggúa manúic bonibó. Zodi ki tuñí háraf uibbac loi solo, tuáñre sai ar uggúa manúic tuñí community re dóngco goríbolla ready gorí rakí diyó. Toi tuáñr zoriya ar zon zate háraf no ó, yían tuáñttún take care gora foribó. Toi ar ere to beci fuainde mane giya goredde deha, research goredde ere fuain aró asé mala, iba óilde politics science loi aró gore falla, aca gori online or maze bout deha zai. Toi politics science, Añárar koumottún de hoi fare de onora uggwá BEd goijjá proper educated teacher nai, BEd mani peñare boi loi, endilla beci hom, kúb rare. Endilla MBBS goijjé ekebarei nai hoile sole. Endilla LLB loiyóre direct post graduated, graduated ói giyói hom. Kiyólla añára to access íba de óra online íba zeto chance íba no fai, añára ín faiyum hoçé. Toi ehón añárattúno nizor muúmikká aite, nizottún dec ekkán loite, dec yíanoré sólibolla fottí eggúa departmentor, fottí thana sairar elóm nizottún ín táka foribó, ín nizottún banaiyóre tula foribó. Endilla cúzuk añára ar no faiyum, kemfor mazé zibá faiyí, íbar dhoilla cúzuk ar no faiyum. Kiyólla zar mone zeén saé eén gorí farer, eçé sorkare hono honikiyóre mane eén no goijjó, oón no goijjó, mane sa loi pi loi mana goríleyó moukik bábe, mane honikiyóre direct henta goijjé de endilla hom. Toi kissú restriction ín dóri soli mana foribó, haron añára ítarar decót táki añára ítara mone goríbo de, añára tarár loiyóre honókkan duk goijjóm né, honókkan tarár opposite against protest goijjóm né, kini goijjóm né, keén goijjóm né, tarattún ekkán sinta nai né, tálla fottí ekzone mane yían matár mazé táke. Tákile nizottún ekku boddac gorí cóñço óiyore sola foribó. Elóm hoó de yían ene ene no fa. Duniyair mazé nizor baf ma, egana guccí, attiyo sózon zediggín asé, edún beggúne beimani goríleyó nizor ari aiccange nizoré beimani no goré. Tuñí ziyán foijjó, ziyán hásel goijjó, sóiyi goríyore zodi tuáñr dilor mazé rakó, tuáñre yíane honódin beimani no goríbo. Tuñí azi ók, hali ók, yíanor ekkán laf benefit tuñí faibar sombabona asé, zodi ke tuñí hálas niyote goijjó de óile. Zodi ke maincóre fraud daháibolla jealousy, ín to tái no faribó. Jealousy hoó de bái tuáñr heart ore eén mari félaibo, ziínoré tuñí no dekíba, ar zone no dekíbo, kintu tuñí nizoré nizei mori zogói. E dóronor honó ohónkar hoó de ítara, ohónkar íba gorá no zaibo. Toi zará onora aiccón, onoráreyo, zará eçé award faiban, onoráre óite cúru gorí, zará zibá founder asé, bidecóttun guide goré mone hoó, íbar óite cúru gorí, beggúnoré dilottún abar cúkuriya. Ar ekkán óilde, íbar political science or facáfaci zará teacher ókkol asé, endilla management training, leadership training, communication skill baráibolla, íno zodi ki sub topic hísabe zodi kissú rakí fare, yíano bála óibo buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.